declared unto Mary, and she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ your Son was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, of the Holy Spirit. Amen.
Diyos tayo'y tumawag, sa ating mga kaaway, tayo ay Kanyang iniligtas. Purihin ang Panginoon, umawit ng kagalakan, at tugtugin ang gitara at ang kaaya-ayang lira. Hipanin niyo ang trumpeta. Kinlagyuling igpampo ng anak, anpo ng Espiritu Santo. Amen. Ing grasya at kapayapaan ng Ginoong Jesucristo, in lugod ng Diyos igpa, at yung pamisan metong ng Espiritu Santo manatili sa kapilanman kay kayo. At kaya ka, Antimurin. Maya payabak po kay katamungan. Maya payabak po. Kingaldo iti, pagmasusyan tayo po yung solemnidad ng kabanal-banalang puso ng Ginoong Jesus. At ban kanita, bata mong maging karapat dapat magmasusi ka rin banal misteryo, at maging karapat dapat tanggap king grasya ng banalamis ang kay katamong darawon, king mipnong kababanalup, tanggapan tala, ding kasalanan ay agawa tamo, anwaran tamo ing lugod at pakalulu ning Diyos. Ginoo pakalulu. Ginoo, pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginoo, pakalulu. Ing Diyos sa mayupayang tutu pakaluluwa na katamu, at kimpangapatawad na rin kasalanan tamu, idala na katas sana king biye alanganggam. Amen. Gloria in excelsis Deo. Ligaya King Diyos, ligaya King Diyos, ligaya King Diyos, King matas sa banwa. Ligaya King Diyos, ligaya King Diyos, ligaya King Diyos, King matas sa banwa. Kapayapaan karing tawo, kayang kaluguran, pupuryan da kaparangalan, da kapaligayan, da kasasamban da ka, pupuryan da kaparangalan, da kapaligayan, da kasasamban da ka, kapayapaan karing tawo, kayang kaluguran, pupuryan da kaparangalan, da kapaligayan, da kasasamban da ka, pupuryan da kaparangalan, da kapaligayan, da kasasamban da ka. Ligaya King Diyos, ligaya King Diyos, ligaya King Diyos, King matas banwa. Manalangin tamo. O Diyos sa lubos mayupaya, ngening gaganakan milaring mikakaragul akalam ning lugod na kay kami ning anak mo, pagkalub mo sana kay kaming magmasusi king banal ng puso, ing pangintuliran ming tanggap karing labis-labis ng kalam. Itiadwan mi, kapamilataning ginuming Jesucristong anak mo, ang mabibiya at magari kambe mo, at ning Espiritu Santo, Diyos, manggaman king alanganggam. Amen.
Pamamasang iba't king libro ning propeta Ezekiel. Ako, ing Ginong Diyos, sasabyan ko kaya kayo, king ako ing lumingap karing tupa ko, at ingatan ko la. Nung makanano na lang panintunan ning pastol ding tupang misalbag, at kay bat tipuna nala, makanyan mo naman ing kanakong daptan. Kuwanan ko la karing miyaya liwang lugal, nung nula mikalat kanitangal doning dulom at kasiran. Ilako ko la karing bansa daring dayuan, tipunan ko lang miyabe-yabe, at ibalik ko la king sarili rang bansa. Tayran ko lang magbalik karing bundok at karing batis na ning Israel, at idala ko la karing pastulan ang mga labong. Paintulutan ko lang manyipsiban king sagiwang dikot karing bundok at kapatagan, at karing sablang malabong api pagpastulan ning bansang Israel. Ako mismo ing maging pastul daring kanakong tupa, at paninton ko lang lugal api pagpainawanda. Ako ing Ginong Diyos ing magsalita. Panintunan ko la retang may bating, ibalik ko la retang may lili, ulwan ko la ring may sugat, at pakayapan ko la retang ating sakit. Dapat paten ko la retang mataba at masikan, uling ako metong kong pastul adarapat ketang matulid. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ingino yang pastol ko nanupang kailangan ko. Ingino yang pastol ko, nano pang kailangan ko. Ingino yang pastol ko nanupang kailangan ko. King dikot amalabong karinago papagpainawan, at king makapasno danuman karinago daralan, pagkaluban akong bayong sikanan. Ingino yang pastol ko, nano pang kailangan ko. Tataryan ako king dalan ning katuliran, agpangking kayang pangako. Agyang karing libis ang mapanganib, karin ko dumalan. Eko numano, balang, uling ika ing kakong katambayan, ing pamarugbot tukod, ilang kaku babye si kananlo. Ingino yang pastol ko, nano pang kailangan ko. Misasadya kang pamangan arapan ko, king mismong akakitda ring kasalang ko. Buntok ko king laro kayayang lalanyan, tula ko emu makanyan-kanyan. Ingino yang pastol ko, nano pang kailangan ko. Pawang ing kayapan at lugod, ilang mantabe kanako, kabang mabiyeko, at king balening Ginoo manoknangan ko, king kapilan paman. Ingino yang pastol ko, nano pang kailangan ko. Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo, karing tao Roma. Tigtog na ning Diyos, sing kayang lugod, karing puso tamo, king kapamilatana ning Espiritu Santo, apigkalup na ning Diyos kaya katamo. Uling kanitang kasalukuyan tamong alapang akarapat, king panahon na tilduna ning Diyos, meteya i Kristo para karing tawong makasalanan. Emayan king ninuman, ing pay mateya, alang-alang mo, king metong atawong makatuliran. Mekad, para karing metong atawong mayap, at ing bisang pay subo, agyang king kamatayan. Dapot, meteya i Kristo, para kay katamo, kanitang makasalanan tamo pa. At iti patunayan na, king kaluguran na katamo ning Diyos. Antina ning ngeni, milapit tanang king Diyos, king kapamilataning kamatayan ng Kristo. Kasi lalo tamong asa siguro, king yo, iligtas na katamo,
king kasbuna ning Diyos. Kanitang milabas, meging kasalang nakatamo ning Diyos, dapot milapit tamo kayo, king kapamilataning kamatayan ning kayang anak. Ngening metanggap tana king Diyos, lalo tamong ayasahan, ing miligtas king kapamilatana ning biyenang Kristo. Aliwa mo yan, magsadya tamo king Diyos, king kapamilataning ginutamong Heso Kristo. Uling kapamilatana, meging kakalaguran na katamo ning Diyos. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ako ing maya papastol nga naning Ginoo. Balo kula ring tupa ko at dingkaku balura ko. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginoo manatiliya ke kayo, At kaya kaantiburin, ing maya pabalita ning Ginoong Yesus agpang kang San Lucas. ligaya keka o Ginoo. Salita ng Yesus iting talimaga karing pariseo at karing iskriba, ono mong ing metong ke kayo at inyang dinala na tupa at kabadingan niyang metong kareti, nano ing daptana. Lakwa na laring siyam mapulot siyam king pastulan at panintunane ing mewala anggang ene akit. At nung akit na ne, masayaneng pusanan karing pagona at iyuli ne. Kaybat, kumbira na langan ding kakaluguran na at kasiping bale, sabyana karela, matula kong tutu, uling ikit ke ing tupa kong mebating, munta kayo keni, magsaya tamo. Sasabyan ko ke kayo, king makanyan mo namang mikamaygit akasayahan karin banwa, uli na ning makasalanan na sinisi at paying gulot king kayang kasalanan, kesa karing siyam mapulot siyam, abanal, kailangan sumisi. Ing mayap ng balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Ang puso po natin ay siyang katangi-tanging dahilan ng ating buhay at ginagawa sa araw-araw. Kapag hindi natin gusto ang ating ginagawa, kahit napilitin natin ang ating ulo, ang ating isip, ang ating sarili, na gawin yun, wala tayong magagawa. But if we love what we do, lahat po magagawa natin. Kaya nga siguro, hindi sinabi ng Panginoong Hesus nung ibinigay niya yung pinakadakilang utos ng pagmamahal, hindi niya sinabi, think with all your soul, think with all your mind, think with all your strength. Ano pong sinabi niya? Love with all your mind, with all your soul, and with all your strength. Ang kabanal-banalang puso po ng ating Panginoong Hesus ay puso ng Diyos. The Sacred Heart of Jesus is the heart of God.
The love of this heart, ito pong pag-ibig na ito, yung pagmamahal na ito, siyang dahilan para ialay ng Panginoong Hesus ang kanyang buhay para magkaroon tayo ng buhay at kaligtasan. At ito ring uri ng pagmamahal na ito ang hamon sa bawat isa sa atin. Ano po? Na ang pagmamahal at paglilingkod na ginagawa natin o ipinagkakaloob natin, hindi lang sa ating sarili, sa ating pamilya, kung hindi sa ating kapwa, ay dapat manggaling sa puso ng Panginoong Hesus. Dahil paggaling ito, walang pagbabalat kayo. Ito'y totoo na pagmamahal na nakikita sa paglilingkod, pagtulong, pagmamalasakit sa ating kapwa. Pinagdiriwang po natin ang solemnidad ng kabanal-banalang puso ng ating Panginoong Hesus. Sana magpaalala sa atin, ito lang yung atas ng Panginoon sa atin, sa bawat isa sa atin. Lahat ng pinanggagalingan ng ating buhay at ng ating ugnayan sa isa't isa, dapat nanggagaling po sa bukal na puso ng Panginoong Hesus. Let me end by sharing with you the promises of the Sacred Heart. Magre-review lang po tayo. Ano ba yung promises of the Sacred Heart na ipinahayag niya kay kanino? Saint Mary Margaret. Ito po, pabayaan po ninyong basahin ko. Hindi ko po kasi sa ulo. I will give them all the graces necessary for their state of life. I will establish peace in their families. I will be their refuge during life, and more especially at the hour of death. I will shower down abundant blessing on all their undertakings. I will bless the houses in which the image of my Sacred Heart shall be exposed and honored. I promise those who receive communion on first Fridays and propagate it will not die without my grace, but shall receive the sacraments and the assurance of my loving embrace. Kabanal-banalang puso ni Jesus, maawa ka sa amin. Amen. Idaon tala po ngeni rin kay katamong kapagnasan king dulang ning Diyos, nga tamo pong manalangin, puso ng Jesus, pakaluluan mo kami. Itangan po. Puso ng Jesus, pakaluluan mo kami. Para king banalaig pa, para karig obispo at ding sablang pastol ning kaladwa, masigasigla sanang magobra para king pagarianing Diyos, ketiking yato, kambening maragul alugod alubusan, apa magtagulaling, ipanalangin ta, King Ginoo. Puso ng Jesus, pakaluluan mo kami. Para karing sablang pari at para karing sablang reliyoso, ikonsagrara sana ing kabilugan ng biye king sagradong puso ng Jesus, ing sentro ng divinong lugod, ami katawan tao, ipanalangin ta, King Ginoo. Puso ng Jesus, pakaluluan mo kami. Para karing kekatamong pamilya, banding sablarang galame, akwarang at atula, ing lugod ng Jesus, king balang metong karela, at mibibiela, king tunay lugod, at pamanintindi, king metong at metong, ipanalangin ta, King Ginoo. Puso ng Jesus, pakaluluan mo kami. Para kay katangan makatipon keti, king lugod ng Jesus.
Batamong akamtan ing tetagan, sumisi ka rin kaya katamong kasalanan, at akit ing lugod, banggawang kapamayaran, para ka ring palpikasala, ipatalangin ta aking Ginoo. Puso ng Jesus, pakaluluan mo kami. Ngeni adwanta mo po ing sarilitang kapagnasan. Ipanalangin ta, King Ginoo. Puso ng Jesus, pakaluluan mo kami. O malugod ay pa, o malunusan ay pa, itingan po adwan mi, king lagyo ng Yesu Kristong ginumi. Amen. Buhay pagmamahal, alak at tinapay, sana'y tanggapin mo, amang mapagmahal, ngayon sa iyong hapag, kami nag-aalay. Alak at tinapay, alay ng iyong bayan, buhay pagmamahal, alak at tinapay, sana'y tanggapin mo, amang mapagmahal, buhay pag-iisip, kaluluwa't katawan, ang lahat-lahat na taglay nitong buhay, buhay pagmamahal, alak at tinapay, sana'y tanggapin mo, amang mapagmahal. Manalangin tamo, kaluguran kong kapatid, banding kay katamong daon at sakripisyo, matanggap larapan ning Diyos, igpang mayupayang tutu. Tanggapan sana ning Ginoo iting daong karinggamat mo, king ikapuri ang po ni kaligayan ning lagyuna, king ikasaplala tamo at ning mabilog ng banal akapulungan. O Ginoo, lawan mo ing pasabing lugod ning puso ning anak mong pakamalan. Alang-alang king lugod ayan, tanggapan mula ring ayin mi, bilang kapamarayan, king pamikasalami, itiaduan mi, king lagyo ng Yesu Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo manatiliya kaya kayo, At kaya kaante mo rin, itasyo ring puso yo. makatas na la king Ginoo. Pasalamatan tayo, ing Ginoo a Diyos tamo. Iti karapat dapat ampon matulid. Tuneping karapat dapat ang pong matulid, sukat ang pong magagapos, ing puriyan ang pong pasalamatan da kapilanman, ang pong nukarin man o igpang Diyos, ang malugod ang pong maganaka.
ngening birian mo king inganak mong bugtong, kabang makabiti niya king krus, mitaglusan niya king tandus ning metong asundalos, ban kanita ing pusong yan, mayawos sa lulanan ning dibinong kayap mong lub. Ibugnos na ing masikan ng agos ning pakalulu ang pong grasya ke kami. At ban kanita ing pusong yan akapilan man tinuk ng mikakaluku king lugod para ke kami maging santungan ning kangasngawan para karing malugod kaya at maging makabuklat siyang pagsakdalan ding palpikasalang sisisi. Uli nita, kambeda ring sablang koro ring anghel at banal kimbanwa, daralit ming kekang ligaya, layon makiabe lang tuknang babya kapurian keka, at ngamingan pupuri. Banal, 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 Diyos, Ginoong Diyos ning upaya, mitbuing banwa, ting yatu, king kekang ligaya, hostana king kakatas-katasan, nuwan niyang daratang king lagyo ning Ginoo, hostana king kakatas-katasan. Tunay kapin banaloy pa, at ikaing panibatan ng sablang kabanalan, uli nita pagparalampumi, pabanalan mo sa rening ayin king spiritu mo, ban para ke kami, malyari lang katawan at daya ning ginuming Yesu Kristo. Bayo yami daon kusang lub, kimpamaylas at kamatayan, kinwane ing tinape, pepasalamat siya keka, piraso ne at binyene kareng kayang kakaluguran at ngana, tanggapan niya iti, ikongan at kananye. Iti yung kanakong katawan, amidawon para ke kayo. Makanyan mo naman, kay ba't ning banalayapunan, kinuha ning kalis, pasibawi ang pepasalamat keka. Binyaning kalis, karing kayang kakaluguran at ngana, tanggapan niya iti, ikongan at minumko kaniti. Iting kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alanganggang tipan. Amibubu para ke kayo at para karing sablang tao, ban keta mi patawaran laring kasalanan. Daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Kristo, meteka, Kristo, sinubli kang bebye, Kristo, datang kang pasibayo, king kawakasan ning panahon. Inyang ening gaganakan miyo, ikpaing kamatayan at pamanyubli ng mebya ning anak mo. Darawin miya keka itintinape ning biya at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyeran mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo keka. Mapakumbaba ming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan meoy pa, ing Santa Iglesia mong maglakbe keti king yatu. Miganap kay sana king lugod, kaya bening kay kaming Santo Papa, Ileo, kalabing apat, ing kay kaming obispo, Florentino Lavarias, at ding sablang obispo, pari, diakono, ating pamilyang tinipon mo, king banal akaurasan na iti. Tanggapan mo po king malmong arapan ding eganaganang mayango na biye. Tahimik po nating banggitin ang mga pangalan ng ating mga mahal na yumaong magulang, lolo, lola, kapatid, kamag-anak, kaibigan. Mag-alay po tayo ng tahimik na panalangin para sa kanilang mga kaluluwa.
Pakaluluan mo kengan, gawon mo kengan karapat dapat magkamit king biya alanganga, ban kaya benang Maria, ing Birhen induning Diyos, kaya benang San Jose, ding nuan ni Apostol, at ding sablang banal, at tinupad king balmong kaburian, king kekabaning panahon, pupurian dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo kambenat kaya, ikpang mayupayang tutu, kagum ng Espiritu Santo, pupurian dakat parangalan, manggaman king alangangga. Amen. Malugod at malunusan niya yung kekatamong Diyos. Mausta mo kaya king panalangin at tiro ning Ginong Yesus kekatamo. Ipami acubanwa misamban yaing lagiumo datanging kayarian mo mi pamintuan ing loob mo ket isu lipantibanwa mi pamintuan ing loob mo ing kakanan mi king Aldo ibiem mo ke kami king Aldo ngeni ampuning patawad mo ke kami ding salami ke kam antiing pa mamatawad mi kareng mi kasala ke kami mga emuke pay saul king tukso nunay gapus king maro. Gabos mo kami o Ginoo king sablang marok. Malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban ki kasaupaning kay kang pakalulu, parati kaming migapos king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninayo kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong ke kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian, ating kayo pa yan, amponin ligaya, manggaman king alananga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kay kang apostol, ing kapayapan lalakwang ko kay kayo, ing kapayapan ko babiye ko kay kayo, emo sana babalikdan din kay kaming kasalanan, nunay kasalpantayanan ing kay kang Santa Iglesia, pamayapan mi ang pombilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibiye at magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ning Ginong Yesu Kristo, manatili sa kapilanman kay kayo. At kaya ka, antimurin. Idake tayo po ing kapayapan ning Ginong Jesus, kareng kapatade, Choketi. Kapayapan po kay katamungan. Kordero ning Diyos, Amilalako king kasalanan ni Yatu, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ni Yatu, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ni Yatu, ibiyem mo kaya kami ing kapayapan. at iyuking busal tamo ing Ginong Yesu Kristo, ing kay katamong talapangabos, mapalad tangin ing agkatana, batayang tanggapan, king banal a komunyon. Gino, ako matampang tanggap kaya ka, dapat yagkas may nga mano mo, kumayap na ako.
pusong mahal, o pusong nuwan, kekeng panaligan. Gawan me po ing pusumi, anting puso mo. Puso ng Jesus, pusong mapaglunos. Tingiran mo sana, kekeng awos. Templong banal, paleginto, banwang tingbiye. O karakal naning kalang, kekamani patan. Manalangin tamo. O Ginoo, iti sanang sakramento ning lugod mo, palablaban ng lalo ing lugod mi keka, at karing kaparaming tao, banking pamakiyagom ming alang likat king anak mo, apag-aralan mi ang kilalanan, karing kaparaming tao, iti aduan mi king lagyo ng Yesu Kristong ginumi. Amen. King Ginoo manatili ake kayo, At kerante mo rin. bendisyonan na katamo po ning Diyos sa mayupayang tutu, ingigpa, anak, at Espiritu Santo. Amen. Umeta na po king kapayapan, lulugod king Diyos at susuyo, karing kapara tamong tao. Salamat, King Diyos. Jesus, gawan mo keng lubos ka, ining puso ko tanggapan aya. Tayran mo ko king bieketi ato, ban kita mikabus ko. Mayo mong puso, puso ng Jesus, meet mo king lugod, karing sablang tao, gawan mo sana